Oke Google, apakah ci kenal jak YouTube? Bang. YouTube. Ah, YouTube koné masa ci sing kenal, Google. Badah. Sabar, Pak Dé, sabar, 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 Pak Dé, sabar, sabar, Pak Dé, sabar, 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 sabar. Ci melah dini masasadan lat jaja. Jak. Maaf, Pak Dé, maaf, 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 maaf. Ya, apa sebenarné utang, Pak Dé? Nih, cicing Google né jeg. Awaké matakon misi bat badek. Bah, né ba jelema belog. Sangat belog orang cang. Google lo né ajak ngomong. Men, kenapa? Yé, né kan Google tuh kan di HP né, sing jelema. Né ba nak Google né jani suba canggih ba nyidang ajak ngorta ba apa takonang tawang, tapi mara awaké matakon jeg bat badek gati basa. Alah, ben melogang Google lo né ajak ngomong. Men kenapa? Mau magedi nih. Nah, cang ka magedi. Oke Google, muani Dédé cara apa? Muani Dédé léak ring Manjus Manjus. Badah Google ngaé-ngaé né. Oh, sing, Pak Dé. Oke semuanya, channel Muncul Ide sekarang sudah diganti menjadi channel Ahmed Creator. Dan jangan lupa saksikan video-video barunya. Dan like, komen, dan subscribe, oke? Ih, cai sayanin namun tut.